Jadi ya tegi dami can oleh mesua keluarga misi. Poro neka bahasa kena ya kain kilo disi. Neka manga kuasa kota, neka mapa unih latu. Poro nayang gitu tukat sama. Neka manga nera bambali kule, neka manga tukaran bansua kule. Tegi kali cebo depan senang levelen musa disi. Ite bali ma pastor paroki muridami. Aya lobo ite kali bidami ke Bengkas. Kur kop tombo naun pau. Ai tombo dite ataya tondon bolo malo ko jaon. Toer bang bon namite ngasang wali me kami. Sabi bako tura bako masuk kunai. Kepo. Luar biasa itu Balen, Balen. Yo, tabe ke? Yo, tabe. Itu kalau cabo ataya perlu bayar ke pecingko lami. Tegia nengas itu kan jadi ikut tombol kode itu ya. Jos go etam dua perok tayo di gereja. Du podo anak somong kusip. Yo, Poli bawa apa rojo keleti tambo kia ono metumbo ada tuh dua dadang baone apa? One altar. Anak bara foto kasih. Coker kira ya one teruk tan ke goet na gitu. Agua cokolewa contoh ne ora pang valen ma pastor itu apa tuh gitu. Sehingga itu tuh enggak suapa suaranga. Ranga data ya torok agua tuang ataya colia amu itu dengan cukup lu tagu lorong tiban gitu tombol. Terima kasih ya sih jadi ya itu ataya itana ya. Tuh kata kalau gitu goa itu kita ya apa ya atau lagu pecing itu kayak pecing yo. Halo ne apa ho di tega ne ho ne tombo bolo me romo barang anak di tesua mongko bolo me altar. Jadi ya ngancen caata minta ke sekolah ca paket. Ai sebelum gu torok tai tite ulo altar dua acara ya persembahan. Mangakule istilah podo bolo romo bolo pendopo gereja. Gitu ya. Coba aku lerbang gitu. Aku lerbang. Ente kayak pumpis itu. Jadi ya me bolo itu ti pengerahan ke orang tua la tanta romo bolo sebelum masuk ke gereja bolo. Coba me goet menggerain gitu. Ti tua ke di teko envelope. Kami itu aku di botol. Tombo di te me te tata tombona. Io ma pastor ko tuang atau hiang agua sujulami mendid ami aku mendid bolo merang di teta mori ite ma pastor paroki aku barben one mesua keluarga mese suak kilo mese ngasanga itu rebang na dise aku atamu curu laro tejaong mu tungku agua le tante temban rebang dise ma pastor paroki atahiang aku suju lami tedise ho condor lami bekid lawang bakar anak suamongko kurut aini sang kita nai disega rangkang kita nubela lada nai dise lesohoga bombong nua bela lokom tegi dise ayah ho guruta itan dise ngasanga mori ayah mori ho te dise ga baita kacaro lami mori imbi dise tuita taran lani taran ga batara itet mori ma pastor paroki ite data kop nta tombo naun pau gurut ite bolona ami ya musi main terso kilomisi agu anak su porong teing kue berkak rangi nain gurut tujune pucu nane nava si sepande kain kilo temingkos neka manga gentes neka manga ngasanga bekas kena kuas kota porong acer nau ngasang nelonto kilo di sini wasebunu raun hu ajo kita sisi porong cabi nih gua veke kenu gua saun hu ajo veke kenu gua buahyo porong ise bagula bokles hitu mose dise ke porong ise veke kelembak ranga cebo ucet penon cenggong baca tara boleh kloki yo
pastor rantanga muka nang lami jadi ya toer bang bonan ho ngasanga ambi bakok nai dami tura bakok tuka kamping more ngara nai ite tako pagutombo kepok otak lah Punya penyerahan bolong oleh pendopo gereja. Gereja, pendopo gereja. So lihat, mak boleh valen. Valen lah tuang. Iyo, nego sanggeda kain, agu tegi, gesar agu tidur dite. Toe mga celan. Mani mai kali ite, agu aku tadi tiata kop tombo ang tau. Mewa tertedungket, kurut podo, demo rivovo, kurut tegi. Berkah anak suamongko neri hadite poronga ubagula bok lesohi tema celagu celan hola kutiban mai gai te cama lain gut camping songgo camping mori bobo kain camping mori jari. Terima kasih langsung londang menempati tempat ronto ne kursi langsung caya apa gitu one persembahan persembahan gai tu ngomusi londang kolemi cau apa sebab penyerahan ya ga cau tuak go envelope. Nah, itu tombo penyerahan. Itu tak perlu untuk gue tahu apa itu. Gue tak tahu. Saya bolo mai itu kan. Jadi ya melingkar baris. Jadi ya titi ya tuak ko envelope itu kan. Cau. Tombo. Yo ma pastor paroki ata hiang aku sujulami. Ata momang. Ami anak mendid, ku ami anak dite bolo maya compang leca, de anak beru dite muri ngaran, muri Yesus, ce compang leca ho. Bai barbeng di se sua keluarga misi ho dah. Aku tamu suruh tembak laro jaung, kudu tegi berkah kus di tepar senang levelen, unegori di senang baraweng ko beki. Ai ise muriga lesoho sisi heke li tengah sanga nubaleke aya sabi di segu tiban sakarmen kabing lesoho isega nai di sega genggan gua bela kita bombong kita rak di se aya caiga moria bobo kurut nayang tuka sama ko nai lene tegi ngasanga bagula bok lesoho cebong cedak musinis. Jadi ya tegi dami can oleh mesua keluarga misi. Poro neka bahasa kena ya kain kilo dise. Neka manga kuasa kota, neka mapa unuh latu. Poro nayang gitu tukat sama. Neka manga nera mambali kole, neka manga tukaran pansua kole. Tegi kali cebo depan senang levelen musinis. Ite bali ma pastor paroki muridami. Aya lobo ite kali bidami gebengkas kur kop tombo naun pau ai tombo dite ataya tondon bolo malo ko jaun toer bang bon namite ngasang wali megami sabi bako tura bako masuk kunai kepo luar biasa itu Valen Romo ko pastor yo ma one me arbeng nervous bagi momang mohas dite tegi berkah sabi nga sakramen kabi nga anak dite ga oleh tema lagu celan mai kali te sama lain ga imbi yang bengkes poronga depan senang levelen nuh tegi ka pono sengit lel mori ni jadi ya tibasina kayak ngabi diksi aku gebolon ga ite musi mai gula bokul sose cebong cedak musikoy neka manga ngasar ni betis neka manga sang ringitis na pols neka manga sang sesegmelo musiko tipa tera tuang mai gaite sama-sama tak na meja tak ngandul itu dia kalimat terakhir mai gaite sama-sama ga kudu takung ponen isang galut selesai sudah luar biasa terima kasih selesai ini jelas terima kasih